بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kunuzul Fatawar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, juwan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí onorar samne Sunan Tirmizir uggwá sahih hadisor mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallame tinnán hotáre ummotor samne kosom goríyore pec goijjé, kosom gorí boyan goijjé. E tinnán hotá ín ki ki? Onorar samne wazahat goríbolla buli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine keram, Sunan Tirmizir sahih hadisor mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, ثلاثة أقسم عليهن. Hóde tinnán hotár uore añí kosom gorír. Yáni tinnán hotáre añí kosom goríyore boyan gorír. Yar fore ki hoiyé? وأحدثكم حديثا فاحفظوه. Ar tuáñrar samne ekkán hotáre boyan goijjúm, tuáñra hotá yíanoré yad gorí rakíyo. Tó tinnán hotá ín ki ki nobiye boyan gorér? Ek lombor, ما نقص مال عبد من صدقة. Hono bondar mal sodkar dara no home. Hono bondar mal sodkar dara no home. Yián nobiye kosom gorí hoódde. Nobiye kosom gorí hoódde, hono bondar mal sodkar dara no home. Tóile hono uggwá maincé sodka goijjé de óile, nobiye kosom gorí hoódde híbattú mal no homibó. Ehón dahá zadde añáttu 100 tiañ asé, 10 tiañ sodka goijjé de óile, ógiyoi de 90 tiañ na. Tó nobiye kosom gorí hoódde sodkaye mal no homa. Toi añára dekí de tiañ homi zargói. Tar juwab óiye de, sodkar dara mal no home, yá mani tuñí zodi 100 tiañttú 10 tiañ sodka goijjó de óile, 90 tiañ ziín asé, íinor mazé Allah taalaye borkot dibo de. 100 tiañ loi tuñí ziín gorí faittá, 90 tiañr mazé borkot diyóre Allah taalaye 90 tiañr mazé 100 tiañ loi ziín gorí faittá íin goráibo de. Otóba tuáñlla bóli Allah taalaye sodkar dara rizukor dorwazaré kúli dibo de. Otóba tuáñttú ekkán biyaram óibar accíl, yar mazé 100 tiañ fúraitó, tuñí 10 tiañ sodka goijjó de óile, 90 tiañ loiyóre, 100 tiañttú 90 tiañ loiyóre biyaram yíanor somadán gorí faribá, biyaram yíanor dabai cúk gorí faribá. Hé mani murad. Tóile buzá giyé de sodkar dara mal honóttu no home. Ítalla báiyain ókkol, añárattú beci beci sodka hérat gorá foribó. Zará mujahidin ókkol asé, mujahidin ókkolore jihad goríbolla sodka hérat gorá foribó. Gorib manúic ókkol asé, taráre háibolla loibolla sodka hérat gorá foribó. Ulamaye keram ókkol asé, ítarare mosjid madrasar sodka hérat gorá foribó. Házar házar gorib manúic ókkol asé, ítarare sodka hérat gorá foribó. Sodka hérat gorí de óile añárar mal honóttu no homibó. Ek lombor yíanoré nobiye kosom gorí hoiyé. Dui lombor, ولا ظلم عبد مظلمة فصبر عليها إلا زاده الله عزا. Hóde, honó uggwá maincóre, honó uggwá Allar bondare zulum gorá giyé de óile, Allar bonda íbaye zulum goijjé de yíanor uore sobor goijjé de óile, hóde Allah taalaye manúic íbar izzotore barái dibo. Tóile nobiye kosom gorí hoódde, honó uggwá maincóre, honó uggwá maincé zulum goijjé de óile, zibá mozlum, mozlum híbaye zulum hái baade yó sobor goijjé de óile, Allah taalaye mozlum híbar izzotore barái dibo. Ítalla báiyain, duniyar mazé zalem ókkol beci asé, dóilla bodóilla torikale zulum goredde asé. E zalem ókkole zulum goillé yó, añára zalemor zulumor uore zodi añára sobor gorí de óile, Allah taalaye añárar izzotore barái dibo. Ítalla zalem ókkole zulum gorér goi, ítara ziín zulum gorér, íinor sáza tará hámaha faibó. Baki añára mozlume zodi sobor gorí de óile, Allah taalaye añárar izzotore barái dibo. Yián nobiye kosom gorí hoiyé dé. Tin lombor mazé, ولا فتح عبد باب مسألة إلا فتح الله عليه باب فقر. Nobiye hoódde, honó uggúa Allar bondaye zodi magibar dorwazaré kúlli dé óile, Allah taala híbar uore goribir dorwazaré kúli dibou. Honó uggúa manúic, aramiyot wala manúic, gom manúic, sóngossó maincóttu magi magi há dé. Saitó bóli duk gorí hái faitto, tiañ foicá hamai faitto, sóngossó maincóttu magi magi há dé. E sóngossó maincóttu magi magi hái zodi ki boni giyói dé óile, adot boni giyói dé óile, Allah taala e manúic íbaré tuáñgor no banaibóu, íbaré gorib rakí dibou. Ítalla báiyain ókkol, hári faitte maincóttun maga hoóde ham yián no goijjúm añára. Há, bicí manúic asé mojburir dara mager, mosibotor mazé fori mager, ín bínna mosola. Sóngossún zodi honó manúic mager dé óile, Allaye híbaré gorib rakí dibou dé, maiggé dé yíanor dara íbaré Allah taala tuáñgor no goríbou. Yián nobiye kosom gorí hoódde. Ítalla báiyain ókkol, hári faitte añára honíkkattún endilla no magiyum. Hári faitte honíkkattún añára no magiyum. Kintu honíkka zodi maiggé dé óileyo báiyain ókkol, añára no zéjjaraiyum. Allah subhanahu wa taala Kurane Kerimot hoór, وأما السائل فلا تنهر. Allah hoódde baharhal, sail zara asé, magiya zara asé, ítarare tuáñra no zéjjaraiyó. Ítalla báiyain ókkol, honíkka maiggé bóli, íbaré norom gorí no faille juab diba, faille diba, no faille norom gorí juab diba. Kintu sóngossún maga, yiánor dara Allah taala manúic íbaré tuáñgor no goríbou, ódode gorib rakí dibou. Yián nobiye kosom gorí ummotoré zanaiyé dé. Ítalla báiyain ókkol, añárattún sódka hárat bicí bicí gorá foribó. Zalime zulúm gorédde óile mozlumottún yíanor uore sobor gorá foribó. Sóngossún añárattún maincór hañsé át no tana foribó, sóngossún no maga foribó. Zil ulamaye keram ókkole modorasalla sana gorér, í modorasalla. Íbar hotá, hotá yían honó eçé golaiya nái. Hotá yían hoódde noó. Hotá buijjó né ziya? Íba óilde modorasalla sana gorédde. Íba bínno mosola. Ítalla báiyain ókkol, añára hári faitte honíkkattún no magiyum añára. Honíkka maiggé, añára zara di no farir, di no faille no diyum, di farir dile diyum, toóu añára no zéjjaraiyum tarare. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore hádis mutabek amol goríballa toufik dan gorouk. اللهم آمين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.